Де дика хуьлда шун. Охьахиъша. Тахана вайн нохчийн литература урок ю. Урокан книгашка, тетрадашка хьадахий, кечам бе. Вай урок дӀайолор ю вай Арсанукаев Шайхин байт юкъера могӀанашца. Хьовсийша, стигал мел сирла ю сийна, мел цӀена, дог дика юьхь санна беран. Делийша адамаш сирлоне сийна, дӀалахки марха шайн яххьашна тӀера. КхидӀа шу урокан дог-ойла тӀеерзийта, вай я жимма нохчийн халкъан барта кхоллараллин юкъера хӀетал-металш тоьшар ду. Кийча дуй шу? Хина тӀай, некъана накъост, и хӀун ю? Хина тӀай, некъана накъост. Цунна жоп говр ю. Нийса боху, Кадиса. Вадуев, шолгӀачун жоп лол. Къеначу стаган говр. ХӀун ю и? Ӏасу. Нийса боху. Нийса жоьпаш делла аша. Ткъа кхоалгӀа доьдуш хаттар ду. Хьуьн чохь, арахь а кетар лела боху. И хӀун ю, хьан эр дара? ЦӀа хезай шуна и хӀетал-метал? Иза уьстагӀ бу шуна. Вай доьшал до туьйр дацара тахана, сих-сиха эс туьйран юкъахь буьйцуш хир бу шуна и уьстагӀ. Шайн тептарш хьадасте, дӀаязде тахана йолу урокан цӀе. Вай хӀара туьйра доьшуш, вайн сих-сиха дуьхьал хӀуьттар долу керла дешнаш дӀадаздай вай? ДӀаязде. Дийнат, иза оьрсийн маттахь животное бохург ду шуна. Дийнат. Сонта, глупый бохург ду шуна. ДӀадазде керла дешнаш. Акхарой, иза звери бохург ду шуна оьрсийн маттахь. Экам, чувствительный. КӀотар, иза жима юрт бохург ду шуна. Ӏахар, оьрсийн маттахь ягнёнок. Борз хӀун ю хаьий шуна оьрсийн маттахь? Волк. Волк. Нийса боху. Барзо Ӏахарца мох къовсар, туьйра, иза нохчийн халкъан барта кхолларалла юкъера говзалла ю шуна. Вай деш долу тамашийна олхазар, кхо ваша, кхо ваша саьрмик шорта туьйранаш дара, иштта тамашийна инзар хӀуманах лаьцна дуьйцуш ду шуна кхузахь. Масаллин дало мегар ду, барзо Ӏахарца хабар дуьйцу боху, жӀаьло хабар дуьйцу боху, цхьогал ду цхьацца йолу меттигашкахь шайн дош юкъадилла гӀерташ. Баккъала дуьнен чохь йолу акхарош дийца йиш юй адамийн маттахь, мотт буьйций? Нийса боху, ца буьйцу. И ду шуна, цигахь гучудолуш ду шуна, туьйран юкъахь тамашийна инзар хӀума хуьлу. Барзо Ӏахарца мох къовсар туьйран юкъахь гойтуш ю сонта йолуш, сутара йолуш буьйраса борз. Экам, кӀеда, мерза болу, жима болу Ӏахар а. Хьил долу цхьогал. Хьил бохург ду хаьий шуна оьрсийн маттахь? Муха кхета хьил бохург? Алал, Мартанкаева. Хитрый бохург ду. Аха, нийса боху. ХӀинца кхидӀа. 28-гӀа агӀо хьаястал книгаш тӀе. КӀез-кӀеззиг деша а доьшуш, стенах лаьцна дуьйцуш ду, хьовсур ду вай хӀокху туьйран юкъахь. Карийнай шуна массарна? Ас дӀадолор ду туьйра деша, кхидӀа аш чекхдоккхур ду, дика ладогӀалаш. Цхьана пана, пана бохург ду, хьовсий вай, генна адам дехаш доцу шера аре ю шуна пана. Махкахь шира кӀотар, кӀотар хӀун яра вай? Жима юрт ю. Лаьтта чу меттехь жа дажош лелачу жаӀунан ца хууш кулла уллехь, кулла иза оьрсийн маттахь аьлча кустик бохург ду шуна. Уллехь бехкинчу жин Ӏахар бисна хилла. Ша хьагбеллачу шийлачу шовданан тӀе а боьдий, хи молуш, буьйса йоьлча шовдана уллорчу цхьана куллах булий, охьабуьжуш хаза кхиъна Ӏахар. Цу кепарах жах а хьаьдда дисна цхьа жӀаьла хилла, Ӏахарна гена доцуш дехаш. Чинаев, кхидӀа дӀаешал. Иштта Ӏахар. Иштта Ӏахар хан-зама а йоккхуш Ӏаш, лелаш цхьа борз а кхаьчна цунна. Мацалла дар а елла, лелачу борзо Ӏахар баа дог хилла дов хьедина цуьнга. ХӀара хьо бежаш, ахь буц юуш болу мохк сан дех бисина сан мохк бу. ДӀабала беза хьо кхуза сан махка тӀера аьлла. Ӏахаро барзана жоп делла: ХӀан-хӀа, борз, бакъ ца лоь хьо. Хьан бац, хӀара сан ден хилла бу хӀара, кху махка тӀехь бан а бина кхиъна со. Делахь дика ду аьлла барзо, хӀара мохк хьайна хилар чӀагӀдеш кхана теш а валве, хӀара сайн хилар чӀагӀдеш ас валор ву. ХӀинца хьовсал, мацалла дар а елла лелачу барзо Ӏахар баа дог хилла дов хьедина цуьнга. И мохк беш, эцу мохкан кхин цхьа а бала болуш, тӀеяхна ца хилла шуна и борз эцу Ӏахаран. ХӀун хилла цунна дагахь дерг? И Ӏахар дукха хаза болуш, дукха жима болуш, и баа лууш хилла эцу борзан, мацалла дар елла хилла. КхидӀа, Баштыгова дӀаешал. Делахь дика ду аьлла барзо, хӀара мохк хьайна хилар чӀагӀдеш кхана теш ахь валале, хӀара сайн хилар чӀагӀдеш ас валор ву. Тоьшалла бакъдолчун хир бу вайшиннан хӀара мохк. Собар дел, Баштыгова, хӀинца хьовсий вай ахь ешчуьнга? Ешчун ойла яй вай жима. Хьовсал, хӀун боху? Борза Ӏахарца девне яьлла. Барзо боху, хӀара мохк шен бу. Ӏахарца боху, хьан муха хуьлу хӀара мохк? Жима болуш дуьйна дӀа со кхузахь кхиъна бу. Борз цунца реза а ца хилла, барзо аьлла, хӀара мохк хьан бу ала, тоьшалла дан цхьаъ валаве аьлла. Ӏахар сан мегаш ду ша, цхьаъ валор ву аьлла, реза хилла, Ӏахар дӀабахана, борза а дӀаяхана. ХӀинца кхидӀа Мартыкаева дӀаешал. Ӏаьдда бахначу Ӏахаро луларчу жен жӀаьле шен бала ма-барра дӀа а бийцина, шен гоьна дӀа дахьара. Дахьара хьо аьлла, дехар а дина. ЖӀаьла реза хилла, Ӏахар беш лелачу метте деана. Цигахь Ӏахарца къайла Къайлаха барт а бина. Къайлаха барт а бина, шовданан уллор чу кувла доьлла дӀалечкъина жӀаьла. Шек а боцуш, хьалха санна беш лелаш хилла Ӏахар. ТӀаккха цхьогал а хӀоьттина, еана схьакхаьчна борз. «Валийна ахь теш?» — хаьттина барзо Ӏахаре. «Хьан тешо Ӏахар мохк а бу аьлла, тоьшалла а дича, кхачам хир бу суна. ТӀаккха ас дӀалур бу хӀара хьуна», — аьлла Ӏахаро. Собар де, Мартынкаева. Хьажал, Ӏахаро шайца тоьшалла дан ялийнарг хӀун ю? Нийса боху Чинаева, жӀаьла ду. А барзо акхарошах хӀуннаг ялийна? Цхьогал. Цхьогал далийна. Цхьогал муха ду? Хьийла долуш ду, дуй? Вадуев, дӀаешал кхидӀа. Делахь дика ду стен нах лаьцна, дуй бохуш, стен деза тоьшалла, хаьттина борзо. ХӀокху хьула ког а тухуш, тоьшалла стенна деза, жоп делла Ӏахаро. Иза ма-халла дац аьлла тоьшалла дан тӀедахана. ТӀедахана цхьогал. ХӀокху кхуллора аьлла ког. Собар де, Вадуев. Хьовсал, делахь дика ду аьлла, стенах лаьцна дуй бууш дан деза тоьшалла, хаьттира барзо. Ӏахарса и эца борзан хӀинца хӀун деш дика ладогӀалаш. ХӀокху куллах ког а тухуш, кустик яр вай, кул яр, хӀа? Тоьшалла дан деза ахь аьлла Ӏахаро. Иза-м хала дацара аьлла барзо. Тоьшалла дан тӀедахана. ХӀокху куллора аьлла ког а айина, тоьшалла дан доьллачу цхьогалан кӀелхула цӀеран кӀегий санна бӀаьргаш къерзош схьахьоьжуш Ӏуьллучу жӀаьлех бӀаьрг кхетта. Парх аьлла юхаиккхина иза боху, цхьогал юхаиккхина. Кхузахь мехкан да барзах аьлла ду шуна. Хьалха дан деза тоьшалла. Хьажал, кхузахь гучудолуш ду шуна и цхьогал хьийла долуш хилар, цо барзан бина болу тешнабехк. Куллан тӀе ког тоха боху, И куллан тӀе ког тоьхча, цигара жӀало эцу барзан цергаш тасса кечделла ду. И барзан и жӀал гина дац, а цхьогалан и гучудаьлла. Шайна зе ца хилийта, борз йохуьйту цо цига тӀе, хьажалаш. Мехкадас хьалха дан деза тоьшалла, бах цо. Реза хилла кулла тӀеяханчо барзо, бах. КхидӀа дӀаешал. ЦӀеран кегий санна, бӀаьргаш кхерзош, схьахьоьжуш Ӏуьллучу жӀаьлах бӀаьрг кхетта. ПаргӀат а яьлла, юха а иккхина. Мехкадас хьалха дан деза тоьшалла, аьлла, паргӀатдаьллачу хьагола. Цхьогало. Цхьогало. Реза хилла кулла тӀеяьхначу барзо. ХӀокху кулларо аьлла, ког хьала ойуьйшехь, кулла юккъехь доллучу жӀало тӀекхетта, ворта а лаьцна, ластийна лаьттахь тоьхна. Букъ бош хьакхийна, йиъна, дӀаяьккхина борз. Дедда гена а даьлла, юха а дирзина, мохь тоьхна, аьлла цхьогало. Цхьогало. ХӀара долалушехь хаьара суна, тоьшалла мехкадех гӀур дуйла. БӀаьргаш а, цӀога а гуш, харца тоьшалла дара иза. Хьовсал, кхузахь эцу кулла тӀехьа лечкъина долу жӀаьла дацара, цо эцу барзан тӀе а кхетта, йийна дӀаяьккхина борз, бах. Дедда гена а даьлла, юха а дирзина, мохь тоьхна, аьлла дедда доьдучу цхьогало. ХӀара долалушехь хаьара суна, тоьшалла мехкадех гӀур дуйла, бӀаьргаш а, цӀога а гуш, харц тоьшалла дара хӀара, аьлла цо. Кхузахь гучудолуш дуй шуна? Цхьогалс барзан цхьа а тоьшалла динай, цхьа а гӀо-накъосталла динай цо цунна? Ца дина. Тешаме ца хилла и цхьогал, ца хиллай? Ца хилла. А Ӏахарца далийна долу жӀаьла муха хилла? Тешаме хилла, майра хилла, хиллай? Хилла. КхидӀа вай дӀагӀур ю садаӀаран миноташ. Иштта тӀедиллар ду сан шуна. Кхузахь далийна долу дешнаш гуш дуй шуна? Эцу туьйранна юккъехь и борз муха юьйцуш яра вайна хиарх: сутар яра, сонта яра, буьрса яра, иштта и цунна догӀуш долу дешнаш дацара, у тӀера борзан гонах дехка деза аша. Цхьацца хьала гӀортуш. Ойла ей, хӀун дешнаш дазо деза шаьш, тӀедазор ду аша уьш цхьацца. Борз дика хилийла дуй? Муха юьйцуш ю борз цига юккъехь, дика юй? Аха, Мартынкаева, тӀедазделла дош. Нийса яздина Мартынкаева, охьахаа. Малигов, хьо гӀолла хӀинца доска тӀе. ХӀун дош язор ду ахь? Дика ойла е, вай туьйранна юккъехь еш йолу борз гӀийла гайтина ю? ГӀийла ю цигахь гайтина йолу борз, Ӏахар бу буй, гӀийла гайтина. Кхин дош хьажал борзан догӀуш. Борз муха хуьлу? Буьрса хуьлу. ДӀадазде буьрса дош. Нийса яздина. Аха. ХӀун дош язор дара? Нийса бах, къиза. Вай дешна долу туьйранна юккъехь йолу борз вайн гойтуш ю буьрса, сонта, къиза, сутара. А иштта хилча дика ду я вон ду, хила йиш юй вай иштта? И амалш йолчу адаман доккхалча нийса хир дац. Нийса бах. Реза дуй шу цо аьллачунца? А Ӏахар муха бу, муха гайтина бу вай эцу туьйранна тӀехь? Алал, Мартынкаева. Ӏахар дийцар тӀехь гайтина бу гӀийла. Кхин? Алал. Ӏахар дийцар тӀехь дика бу гӀийла. Нийса бах. Кхин муха гайтина бу вай Ӏахар цига тӀехь? Чинаев. Иза цигахь гайтина бу миска, тешам болуш. Нийса бах. ХӀинца вай Ӏамийнарг жимма тӀечӀагӀдеш, тептарш тӀехь болх бийр бу. Гуш дуй шуна кхузахь далийна долу хаттарш? ДӀа муха долало туьйра, дӀаязделла шайн тептар тӀе цунна жоп. Хаттар дазо ца оьшу шуна, жоп дӀаязъе. Истамулов. Хьалхарчу хаттаран жоп муха лур дара? Айхьа яздинарг дӀадешал. Цхьана бана махкахь шира Ӏода лаьттинчу меттехь жа дажош лелачу жаӀунан ца хууш, кхулла уллехь баьхкинчу жин Ӏарбисина хилла. Нийса боху, нийса жоп делла ахь цунна. Вай урок чаккхенге йолуш ю, тахана шайна атта хеттарг, хала хеттарг, шайна хиарг. Кхузара вай даьсса долу дитт дацара, кху тӀе жима хастам хӀума латтайой вай, жима Ӏеша латтайой вай, шайн хеттарг хӀо тӀе а язош, цхьацца хьалагӀоттуш, тӀелаттаел. Урок чӀогӀа хаза яра, суна дукха хӀума хиира. Дика ду, аха. Хьайо. Суна хиира керла дийцар. Отлично. Вай урок чекхъяьлла, Ӏадика йойла шун.